Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi min yaumina hadza ila yaumin nusyur. Ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin wal maqbulin. Kulla amin wa antum bi khair, amma ba'da. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ para undangan, Al-Mukarram Kiai Haji Abdullah, Kiai Haji Syafi'i, kong-langkong polè sadhâjâ keluarga besar almarhum almaghfurlah Kiai Haji Zaini sekeluarga, selaku sohibud dakwah sè sanget bâdhân kaulâ amolja'aghi. Secara singkat, bâdâ dhâbu, "As-shalatu tusiluhu ila nisfit thariq." Sholat kènto jhâ' sangkèngnga kaulâ ajunan entar ka Allah. Sholat nèka bisa ngaterraghi kaulâ ajunan ka Allah ampon dâpa' saparo parjhâlânan. Maka orèng entara ka Allah syarat mutlak pertama kendaraan kodhu sholat. Karena sholat nèka bisa madâpa' kaulâ ajunan sampè' saparo parjhâlânan menuju Allah. Almarhumah kènto meninggalkan banyak potra. Beliau, Kè Zaini sareng Nyai, nèka berhasil nyabâ' potra-potrèna bâdhi pendidikan. Ma' pola almarhumah kènto sebelum meninggal, tètènèn bâdâ sholat sè ètèghâl. Pola bâdâ sholat sè ètèghâl, secepat mungkin segera diqodho'i. Karena orèng seppo nèka ènyamaè sukses odi' nèka manabi bisa adidik ana'. Sehingga Kanjeng Nabi adhâbu nèka ta' co-ngoco. Mon na' poto Adam matè, sabâdhân amal pegghâ'. Lè sè ta' pegghâ' antara laèn, "Au waladin sholeh yad'u lah." Na' poto sè bhâghus, sè selalu adu'aaghi rèng seppo, nèka kebanggaan besar ka sadhâjâ ahli kobhur. Cangkolang kaulâ ajunan matè bilâ bhâi. Kor na' poto sè ètèghâl dhâddhi na' poto sè bhâghus. Mon na' poto nèka ghi' ta' bhendher, jhâ' sangkèng ollè mator ka malaèkat, ghellâ' mènta ondur ghellâ', Pak. Pabhendher kadâ'. Karena kobhurân kènto sèttong alam yang paling menakutkan. Dan belum pernah ada catatan sejarah. Mon karo potongan kaulâ ajunan makala malaèkat Mungkar Nakir. Kaulâ pernah membaca sejarah nèka sè pertama, sè bângal ka malaèkat Mungkar bân Nakir kènto. Sè pertama, sè bângal ka malaèkat Mungkar bân Nakir kènto Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nèka kan bângalan, angko, terkenal. È bâkto wafat nèka Sayyidina Ali tersirat pèkkèranna. Sayyidina Ali kèr-mèkkèr, Sayyidina Umar angko. Ya, satèya matè, bângalla ka malaèkat Mungkar bân Nakir. Anèka ternyata bi' Sayyidina Ali èsendhemmèn. Sayyidina Ali ka'dinto aghâdhuwân kalebbiyân bisa onèng ka sadhâjâ apa yang terjadi dalam kubur. Di laènna palèman, Sayyidina Ali ta' palèman. Kobhurrâ Sayyidina Umar ètao ghuy. Ternyata malaikat Mungkar secara istiqomah, secara rutin, kan ajhâlânnaghi tugas. Dâpa' dâteng mator dengan suara yang bergelegar, "Man rabbuka?" Anèka bi' Sayyidina Umar, malaikat Mungkar Nakir dâpa' ètampèlèng. Èkatèngalè bi' Sayyidina Ali, ètampèlèng. Jhâ' man-matoman nèka can Sayyidina Umar. Mon karo atanya "Man rabbuka" ngajhi, jhâ' pas teng-madâteng ngajhi. Sènga' dâ' budi engko' matoro' ka ommat Muhammad, kan mon atanya "Man rabbuka", jhâ' pas teng-madâteng ngajhi. Tako' Sayyidina, apa? Malaikat Mungkar Nakir tako'. Lah, kaulâ bân sampèyan ghi' ta' andi' kalebbiyân nganèka. Sè nomer dua, Nabi Musa. Nabi Musa nèka sèttong-sèttongnga nabi sè sifat kamanusiaanna nèka sangat dekat. Ètèmbhâng sifat nabina, rajâ'ân sifat manossana. Kan Nabi Musa nèka pernah matè'è orèng tanpa idin Allah, kan? Lah, sè nomer dua, Nabi Musa nèka errohna soro dhâbu bi' Ghustè Allah. Dhâddhi, èntarè bi' malaikat Azrail. Malaikat Azrail ghun dâpa' ngabâlâ jhâ' nabuwâ nyabâ ghâlânon. Nèka malaikat Azrail ètapok matana. Èpangolpa matana Nabi Musa. Matana malaikat Azrail. Man-matoman nèka kè nabu engko' jhâ' engko' ghi' ta' matè, yâ. Ètapok ngolpa matana. Malaikat Azrail mator ka Ghustè Allah. Akhèr soro osap ka malaikat Jibril, bârâs polè. Tapè bâjâna matè nèka, Pak. Karena idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Akhèrra bi' malaikat, bi' Ghustè Allah èrekayasa. Nabi Musa ajhâlân, èambâ' bi' malaikat. Malaikat aropa manossa. Malaikat nèngalè kobhurân. Kèng kobhurân nèka èsulap katèngala indah. Sobung tempat enga' nèka. Selama Nabi Musa nèka odi' ta' onèng kapangghi tempat indana mapan nga' kènè. Dhâddhi Nabi Musa tertarik atanya ka sè ngalè nèka. Ghâbây napa kènto, kennengngan kènto ma' cè' mapan? Dhâddhi bi' malaikat bâkè patabâr, "Pola sampèyan terro." Mon terro ngèrèng. Akhèrra Nabi Musa nyemma'. Nyemma' nèngal ka bâbâ, pas bi' Ghustè Allah èpakon apa? Èpakon pancèng bi' apel sowarghâ. Dhâddhi bâdâ malaèkat ngala' apel sowarghâ, èduduwaghi ka Nabi Musa. Èjhâreng apel sowarghâ nèka. Dhâri ghettonna Nabi Musa nèka errohna èdhâbu' ta' èghâressa. Errohna èdhâbu' èkèco' ta' èghâressa. Lah, kaulâ bân sampèyan nga' nèka ta' andi'. Mangkana kaulâ bân sampèyan kodhu andi' dâl-andâl na' poto sè soleh otabâ solehah. Karna nèka modal utama kaangghuy bisa ngangka', kaangghuy ajâgâ kasalameddhân orèng seppo è dhunnya, neng alam kobhur, neng alam akhèrat, bahkan na' poto bisa ngangka' dârâjhâddhâ orèng seppo è dhunnya, neng alam kobhur, ngantos paghi' neng alam akhèrat. Sakalèyan aghi', bânnè coma keluarga dhâri almarhumah Nyai Zaini, manabi kaulâ ajunan aghâdhuwân bhâlâ rèng seppo tadâ' omor, sampèyan kodhu bisa onèng. Sebelum meninggal nèka adhigal sholat berapa kali nèka kodhu kodho'en. Karena sholat nèka akan mengantarkan perjalanan kaulâ ajunan sakalèyan aghi' sampè' separo perjalanan menuju Allah. Dhâddhi, sakalèan aghi', jhâ' sangkèng kaulâ sampèyan entara ka Sorbhâjâ. Lèbât solat nèka sampèyan bi' kaulâ la bâdâ è Pasuruan. Ngghi. Kan ghi' ta' dâpa' ka Sorbhâjâ, ghi' bâdâ è Pasuruan. Lah, sè nomer dua, was-shaum. Was-shaum yusiluhu ila babil malik. Lah, pasa Ramadan nèka bisa ngaterraghi sampèyan bi' kaulâ sampè' è adâ'na labângnga Allah. Bâng-labângnga karajâân Allah. Mangkana asolat mon ta' apasa, malarat sè dâpa' ka karajâân Allah. Jhâ' pas atanya dâpa' ka Gempol, ya pancet neng è Pasuruan jiyâ la. Tapè pasa Ramadan nèka bisa ngaterraghi kaulâ ajunan sè apasa sampè' è adâ'na bâng-labângnga karajâân Allah. Lah, coma mangkèn pertanyaanna, bahasa pasa nèka è dâlem catatan kètab nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ shaum, bâdâ siyam. Bâdâ shaum, bâdâ siyam. Lah, ternyata pasa nèka sè karaddhu ka Ghustè Allah nèka sè ngangghuy bahasa shaum. Kullu amali bani Adam lahu, kan, ya kan? Sadhâjâ amal ibadah na' poto Adam kaangghuy na' poto Adam. Tapè was-shaum, can Allah, li. Pasana kaangghuy engko'. Was-shaum Allah, ta' dhâbu siyam, tapè shaum. Lah, napa bhidhâna shaum bi' siyam? Lah, mon shaum nèka orèng apasa sè ajâgâ lèsan bân ajâgâ atèna. Nèka sè karaddhu Allah. Mon siyam nèka coma apasa, ta' ngakan, ta' ngènom, ya adhighâllaghi napa? Adhighâllaghi napa, kewajiban-kewajiban yang harus ditinggalkan. Coma lèsanna pancet. Mon soro arosanan orèng pancet dhâddhi sebbhâr bringèn. Atèna pancet nek-ngonekan ka orèng laèn. Lah, pasa nèka sè ta' karaddhu Allah. Nèka sè shaum, shaum nèka sangat berkaitan bi' ajâgâ lèsan, ajâgâ atè. Lah, terbukti, Luqman Hakim nèka èsayang, èkanèserrè bi' ghuruna, Luqman Hakim. Hanya gara-gara bi' ghuruna sèttong bâkto ècellok, "Luqman, kènto. Aro bâdâ beddhus, ro. Lo' ngala'aghi beddhus sèttong bellè." Lah, dhing la marè bellè beddhus jiyâ engko' ngala'aghi dhâghing sè palèng mapan. Singkat carèta, beddhus sè bellè bi' Luqman Hakim. Pas ghuruna kè ngalassaghi dhâghing sè èpondhunaghi jhilâ bi' atè, Pak. Jhilâ atè. Kènto dhâghingnga beddhus sè palèng mapan. Ternyata dhing ètèngalè jhilâ bi' atè. Akhèrra ghuruna mator polè. Satèya Luqman nyambelliyaghi beddhus polè. Nyambelliyaghi tong polè. Pas nyarèyaghi dhâghing engko' sè palèng jhubâ'. Nyambelli polè Luqman Hakim, beddhus. Pancet sè èpondhut nèka jhilâ bi' atè. Jhilâ bi' atè. Akhèrra ghuruna mator, "Luqman, kakè rè bi' engko' èsoro nyambelli beddhus du kalè. Pas èsoro ngala' dhâghing beddhus sè palèng mapan bi' sè palèng jhubâ'. Ma' ternyata padâ. Sè mapan ya jhilâ bi' atè, sè jhubâ' ya jhilâ bi' atè." Luqman Hakim mator, "Èngghi, Ghustè. Karna manossa nèka napa ca'na jhilâna, napa ca'na atèna. Mon jhilâna mapan, atèna mapan, ka sowarghâ. Mon jhilâna ta' mapan, atèna ta' mapan, ka naraka." Mangkana, pasa Ramadan sakalèan aghi' sè karaddhu ka Allah nèka sè ngangghuy bahasa shaum. Apasa, ajâgâ lèsan, ajâgâ atè. Mandhâr moghâ kalabân parkompolan nèka tekka bânnya' kakoranganèpon, mungkin pasa Ramadan mandhâr ghi' karaddhu ka Allah. Mandhâr ghi' ètarèma bi' Ghustè Allah. Coma pas Ramadan nèka dâpa' ghân bâng-labâng Allah karo, ta' lebbu. Mon solat ngaterraghi saparo parjalanan menuju Allah, pas Ramadan coma dâpa' è adâ'na labâng Allah, ghi' ta' bisa lebbu. Anu napa sampèyan entar ka bupati mon ta' èpalebbu? Entar ka presiden mon ta' èpalebbu, kan terro lebbuwâ. Lah, mon terro lebbuwâ ka dâlem kerajaan Allah kènto, "Was-shadaqatu tudkhilu." Sodako nèka sè bisa malebbu ka dâlem kerajaan Allah. Pacakang ibadana, pamapan pasana, kèng cerrè'. Ta' lebbu, Yong, ta' lebbu. Ta' lebbu. Kaulâ serrèng mator è pangajiân, adâ' orèng wali cerrè'. Orèng wali nèka syarat sè partama kodhu mapan akhlakka. Mon akhlakka nar-salanèr ta' dâpa' kala. Sè nomer duwâ' kodhu lambâ', kodhu lambâ'. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Anapa ma' sodako nèka kadhudhu'anna ma' tèngghi? Ma' sampè' bisa malebbu ka dâlem kerajaan Allah. Soalla mon kaulâ sampèyan asolat, solatta sampèyan manfaatta abâli ka sampèyan dhibi'. Sampèyan apasa, pasana sampèyan èkala' dhibi'. Tapè mon asodako, anèka manfaatta ka orèng laèn. Sampèyan arassa'aghi, orèng laèn bisa arassa'aghi. Padâ bhâi bi' akhlak. Orèng nèka bhâkal KO ngadhebbhi orèng sè andi' akhlak. Orèng mon karo pènter andi' èlmo, orèng ta' tako' ngadhebbhi. Tapè mon la ngadhebbhi orèng sè andi' akhlak, songkan orèng. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mangkana hadis sè èbâca sareng Si Zainul ghellâ', mon na' poto Adam nèka matè, sabâdhân amal pegghâ'. Tèngalè. Napa sè neng dâ'-adâ'? Sodako jariyah. Karena sodako sè bisa malebbuwân ka dâlem kerajaan Allah. Sampè'-sampè' nas Qur'an, ya kan? Orèng è bâkto odi' cakang ibadah, coma cerrè'. Anèka ternyata dhing la matè èpamaso' ka kobhurân. La mayyit nèka sè ècerrèngngaghi kaadâ' neng è kobhurân nganèka, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, jhâ' sangkèng dhân kaulâ bi' ajunan èpaodi' polè sakejjhâ' saos. Kaulâ terro abâli polè ka dhunnya. Tojjhuna, fa assaddaqa, terro asadhâka, nèka. Dhâddhi mènta odi' polè ka dhunnya bânnè abhâjângnga, bânnè apasa'a, bânnè ongghâ hajji, bânnè maca Al-Qur'an, bânnè ibadah sè laèn, tapè terro odi'â polè, fa assaddaqa, kaulâ terro asadhâka. Wa akum minas sholihin, malè kaulâ dhâddhi rèng bhâghus. Èjâwâb bi' malaèkat, can malaèkat, "Al-ngasèbu." Ngasèp ta' bisa. Mangkana, asodako nèka latè, latè. Lakar èman, Pak, èman. Coma mon èlatè dhâddhi kabiyasaan, sampèyan mon ta' asodako malah ta' nyaman. Padahal ma naqasa malun min shadaqatin, dhunnya nèka mon èsadhâkaaghi bânnè tamba korang, can Kanjeng Nabi. Bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Bâli bhâkal atamba, atamba, atamba. Mangkana orèng nèka mon cerrè', orèng nèka mon cerrè', pegghâ' hubungan bi' Allah. Dhâddhi orèng odi' nè sè pegghâ' hubungan bi' Allah bânnya'. Antara laèn orèng sè lebur alako dhusa. Arapa ma' alako dhusa? Ta' polana teppa' ta' enga' ka Allah. Mon ghi' nyambhungnga ka Ghustè Allah, orèng ta' kèra tèghâ alako dhusana. Sè nomer duwâ', rèng cerrè'. Rèng cerrè' nèka pegghâ' hubungan bi' Allah. Anapa? Ta' rèng polana ta' parcajâ ka jhânjhina Allah. Padahal orèng asadhâka nè palèng sakonè' bi' Allah ghântèna 10, palèng sakonè'. Tapè ma' ta' sedekah, karna ta' parcajâ ka jhânjhina Allah. Lah, ulama kaangghuy nyalamettaghi ommat Islam, khusus ulama NU. Mangkana pas bâdâ nga' nèka, Pak. Anè. Orèng sobung omor, ètahlili saarè, 2 arè, sampè' 7 arè. Karo kan bânnè coma tahlil, tapè makaluwaraghi sodako. 40 arè nga' mangkèn mellaghi sodako. Nèka tojjhuna almarhumah Nyai Zaini nèka malè bisa lebbu ka dâlem karaja'an Allah. Tanpa nga' nèka ta' bisa. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mèlana neng è situasi corona nèka bâdâ sè kejadian sè kodhu ghâbây conto, ètèro bi' kaulâ sampèyan. Mungkin viral nèka. È Kediri ini kan bâdâ orèng mu'alaf, kaangghuy èsombhângaghi ka Covid nèka, ajhuwâl romana bi' perusahaanna senilai 12 miliar. Èsombhângaghi kabbhi. Dhibi'na mangkèn ngontrak 12 miliar èsombhângaghi kabbhi. Arè orèng mu'alaf, Cèna, Cèna potè, rè, kaulâ sampèyan kan Cèna celleng. Arè Cèna potè. Anapa? Dâri parcajâna. Dâri parcajâna ka jhânjhina Allah. Alasanna, tang dhunnya rè kabbhi titipan Allah. La Allah ngala' dhunnyana manossa rè cem-macem. Jhânjhina nèka. Kadhâng Allah nèka ngala' dhunnyana manossa, èkala' sakalè ngadâ'. Parcajâ sampèyan? Lah kan bânnya' dhunnyana orèng sapabrik, karo èbakar sakalèyan, 5 mennit lobâr, Pak. Kebakaran. Èkala' sakalèyan. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Di amal sodako mangkèn sè èpakalowar dhinèng keluarga kaangghuy nyalamettèn almarhumah Nyai Hajjah Zaini, mandhâr ètarèma dhinèng Ghustè Allah, sehingga almarhumah kènto dengan secepatnya bisa èpamasok ke dalam kerajaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususèpon kobhurannèpon èparèngè tèra', èparèngè jembhâr, kong-langkong mandhâr moghâ kobhurannèpon èbângona dhâddhi kebbhun sowarghâ, raudhatun min riyadil jannah. Amin ya rabbal alamin. Kaangghuy kaulâ ajunan, di termasuk na' poto sè ètinggal. Odi' nèka mon terro tekka hajhât kaulâ sampèyan saterrossèpon. Jhâ' bu-ambu adu'aaghi rèng seppo. Jhâ' bu-ambu adu'aaghi rèng seppo nèka matekka'ana hajhât. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ghâbây wiridan ngèno. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Karena orèng nèka mon ta' adu'aaghi rèng seppona berarti megghâ' rejekkèna. Dhâddhi orèng nèka mon ta' adu'aaghi rèng seppona, rejekkèna pegghâ'. Mangkana mon terro ta' pegghâ', jhâ' bu-ambu adu'aaghi. Lebbi-lebbi mon sampèyan kowat, maca istighfar nganèka. Sambi adu'aaghi rèng seppo. Astaghfirullahal azim li wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Nèka mon sampèyan kowat, baca 27 kalè. Orèng mon maca nèka saarè samalem 27 kalè, duwân mandhi. Duwân mandhi. Anapa? Karena ada rahasia yang, napa? Yang tersirat di dalam. Polana sampèyan peduli ka orèng laèn. Dhâddhi sampèyan mon karo maca astaghfirullah, karo mènta'aghi sapora bân dhibi' sampèyan. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kan karo sampèyan mènta sapora. Tapè mon ghânèka, astaghfirullahalazim li wa liwalidayya. Orèng seppo duwâ' èpènta'aghi sapora. Wa li ashabil huquqil wajibati alayya. Pas orèng-orèng sè pernah èsalaè sampèyan. Kaulâ bân sampèyan kan ta' lopot andi' sala ka orèng. La orèng sè èsalaè kaulâ bân sampèyan kodhu mènta'aghi sapora nèka. Malè salamet paghi' neng akhèrat. Pas ghi' tambâi, "Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Dhâddhi rè-saarè sampèyan mon bisa maca nèka, adu'aaghi orèng sadhunnya kènè. Anapa? Abâli ka dhâbu hadis qudsi, "Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman." Orèng nèka mon nèserran bhâkal èkanèserra bi' Allah. "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Soro kanèserrè makhluk sè bâdâ è langngè', makhluk sè bâdâ è bhumè. "Irhamu man fil ardi," soro kanèserrè makhluk sè bâdâ è bhumè, kong-langkong manossa. "Yarhamkum man fis sama," maka sampèyan bi' kaulâ bhâkal èkanèserra Allah bân èkanèserra sareng sadhâjâ para malaèkat-malaèkattèpon Allah. Ramadan ghuru kènto tangghâl 15. Kaulâ aghâdhuwân bhisan. Bhisan kompoy, kompoy ponakan ollè ana' nèka. Ètèrès. Orèng nèka budhu. Orèng tanè totok bâto kalèthak nèka. Budhu soro budhu. Kèng orèng nèka lebur nolong orèng. Dhâddhi, abâli ka Qur'an, "Wallahu fi aunil abdi, ma kanal abdu fi auni akhihi." Allah pastè bhâkal nolong kaulâ sampèyan, mon kaulâ sampèyan lebur nolong orèng laèn. Lah, bhisan kaulâ nèka kalènon, matè sala bulân Ramadan, malem tangghâl 15, malem Jum'at. Orèng matè malem Jum'at nè matè syahid. Syahid kobhur. Padahal mon nyongngo' potongan ta' ngennèng sakalè, Pak. Matèn pèlèyan, sala bulân Ramadan, malem tangghâl 15, malem Jum'at. Anapa? Ada rahasia Allah yang terselip di dalam. Napa? Lebur nolong orèng. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nah, kaulâ bân ajunan èonjhâng nga' nèka, rabu nèka tamaso' nolong. Nolong. Malèpon panjhennengngan jhân-ojhân rabu ghânto manabi niatè nolong. Insyaallah dalam waktu singkat kor ikhlas kaulâ sampèyan bhâkal ètolong bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè terakhir. Sè terakhir, corona nèka mon terro lekkas bârâs. Nèka sèttong kodhu akoè. Sè nomer duwâ', ta' osa nyala'aghi orèng laèn. Malè lekkas marè. Karena mon saling menyalahkan, ta' marè. Akoè bahwa nèka kesalahan semua manusia. Allah berfirman dalam Quran, "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum." Allah ta' bhâkal aberri' adzab ka kaulâ sampèyan. "In syakartum wa amantum." Manabi manossa nè ghellem asokkor ka Allah, ghi' ghellem iman ka Allah, adzab Allah ta' kèra toron. Anapa adzab Allah ma' toron? Karena manossa nèka lebbi bânnya' sè ta' ghellem asokkor ka Ghustè Allah. Sèttong. Sè nomer duwâ', adzab nga' nèka terjadi. Sè pertama, dhâri bânnya'na rèng sombong. Dhunnya nèka lambâ' tentrem, tenang, damai dhunnya nèka. Tapè dhunnya nèka goncang gara-gara iblis terlaknat. Arapa iblis ma' terlaknat? Sombong mola. Dhunnya molaè goncang. Asalla dhunnya nèka damai. Sombong marghâ jabatan, sombong marghâ pangkat, sombong polana bânnya' dhunnyana, sombong polana bângal, sombong polana ghântheng, sombong polana alèm, sombong polana cakang ibadah. Anè adâ' sè karaddhu, guys, ya. Mosona Allah. Lah, sè nomer duwâ', nèka bisa dhunnya goncang nga' mangkèn gara-gara corona nèka. Padahal nèka Allah aberri' moso ta' peddhâng, nè'-kènè' jâ, Pak. Amerika èpatako'. Padahal nè'-kènè' ta' peddhâng. Anapa? Gara-gara zaman akhir nèka bânnya' orèng serakah, dhekka. Dhekka. Lah, dhunnya nèka bisa goncang yang kedua kan gara-gara Nabi Adam serakah. Jhâ' nè'mat sowarghâ la soro rasaè kabbhi, kèng Allah mataro' sèttong, jhâuwi kaju khuldi. Èpèttèk bi' Nabbhi Adam. Èosèr bi' Ghustè Allah dâri sowarghâ. Goncang polè dhunnya. Mangkèn nèka ghellâ' non bânnya' rèng saraka. Sampèyan mon onèng orèng-orèng sè mondhuk nèng KPK, ro bânnè rèng malarat. Sè ngangghuy seragam orèn, ro. Seragam oranye, ro, sè mondhuk nèng KPK, bânnè rèng malarat, ro. Aro dhunnyana bâdâ sè dâri Jakarta sampè' ka Tabanan, Bali. Tapè karna saraka, lalako aro'-koro' pèssèna ra'yat, to. Saraka bânnè nambâi tantema dhunnya. La è Malabang, è Bârbâringin padâ makè bânnè pejabat. Bâdâ kadhâng ta' sakonè' majhâdhi' ngarkar dhunnyana ponakanna. Padahal bânnè andi', bânnè hakka. La, walaupun secara administrasi pemerintah menang, tapè mon mongghu hukum kala, jhâ' angghuy nè. Ngangghuy hukum Allah bhâi. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. La sè nomer tello', dhunnya nèka lambâ' goncang gara-gara orèng nèka bânnya' iri, bânnya' dengki. La nèka terjadi sampè' Qabil matè'è Habil. Nè. Qabil nèka dhing la matè'è Habil, dhunnya nè jân sara. Qabil nèka ghi' ta' matè'è Habil, amèt. Kocèng amaèn bi' macan. Kocèng amaèn bi' olar. Adâ' hèwan atokaran. Èngghi. Ka'-bhungka'an adâ' sè adhuri. Dhing la Qabil matè'è Habil, pas hèwan nèka noro' kabbhi, Pak. Pas noro' atokaran kabbhi. Noro' atokaran kabbhi sampè' ka'-bhungka'an adhuri. La mangkèn nèka terjadi nganèka karna antara lain bânnya' rèng atokaran. Enga' ghi' bâkto pilpres, kan? Oh, bu. Ghâjâ' tokar ma' kaè bi' Habib, Pak. Ghun karo abhilâ Jokowi, abhilâ Prabowo, dhu ma' cè' sarana, jân. Dhu la kar-tokar ngakassa' neng media. Akhirnya ghellâ' non dhing la terjadi tokaran ghellâ' non. Pegghâ' silaturahim. Dhing la pegghâ' silaturahim, pegghâ' rahmat Allah. Rahmat Allah nè pegghâ' gara-gara orèng atokaran. Mangkana nèka akoè nèka kasala'anna kaulâ bân sampèyan sadhâjâ. Malè lekkas marè. La kaangghuy salamet ta' terjangkit corona, nomer sèttong, usaha'aghi andi' wudu. Bhâtalla wudu, bhâtalla wudu, bhâtalla wudu. Karna orèng nèka mon andi' wudu, èapèt malaèkat, èapèng malaèkat. La mon abâ' nèka èapèng malaèkat, insyaallah makè corona tako', Pak. Sè nomer duwâ', adu'a, adu'a. Du'a nèka la yaruddul qada illa du'a. Adâ' sè bisa nolak qadana Allah kecuali du'a. Adu'a, mènta abâ' pasalamet, pajhâu dâri gangguan virus sè mangkèn sedang menggurita seluruh dunia nè. Jhâ' gu-mananggu pènta ka Ghustè Allah, adu'a. Allah nèka mon bâdâ rèng adu'a, Allah pèrak. Mon sampèyan adu'a, Allah pèrak. Anapa? Èangghep sampèyan ngako ka Allah. Arè ngako ka engko'. Orèng nè mon ta' tao adu'a, Allah ontep. Arapa? Èangghep ta' ngako ka Ghustè Allah. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, saterrossèpon, kèya bâli ka ghellâ' bâdâ hubunganna bi' nèka asodako. Karna sodako kènto tolak bala. Kaulâ dâri jhâu coma nyambung du'a. Mandhâr moghâ molaè dâri almarhum Kè Zaini, almarhumah Nyai Zaini, sadhâjâ kasalahan bân kahilapanèpon èsapora dening Allah, sadhâjâ kabhâghusân bân amal ibadah ètarèma dening Ghustè Allah. Na' poto sè ètèngghâl moghâ-moghâ èpadhâddhi na' poto sè bisa ngontongngaghi dhunnya akhèrat. Èlmo sè ampon èsebbâr bâdâ neng è Bârbâringèn mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, sèngghâ bisa ngangka' dârâjhâddhâ almarhum Kè Zaini sareng almarhumah Nyai Zaini bâdâ neng alam barzah kong-langkong paghi' bâdâ è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin, bihaqqil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakènto korang lebbina mator nyo'on pangapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.